Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni June thla ni 13 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kanpalet ih kah awknak ah ralhrang mi 16 an thih thu. Kanpalet peng ih CDF Kanpalet Battalion pahnihnak Vakok sakhan cu ralhrang pawl in an ursak hnuah mipi kilhimtu thawn June thla ni 12 zing nazi 8 hrawng ihsin simlam nazi 5 tiang nasa zetin an kap aw ih ralhrang mi 16 an thi, tiah CDF Kanpalet ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl in Vakok sakhan an urkangsak hnuah Cawdaw khua le Ampung khua ah an vun dawi ih operation an neih vivo ruangah CDF Kanpalet in an rak kap. Kiangkap khua pawl cu beunak hawl in hramlak ah an tlan, tiah CDF Kanpalet in an tarlang. Kanpalet khuasung ih ralhrang pawl in an vun bom thei lonak dingah Kanpalet khuasung GAD zung ih ralhrang bukhuar pawl cu sun nazi 2 le khuai ihsin 3 le khuai tiang CDF Kanpalet in an va kap ih ralhrang mi panga an thi, hriamtuar an tam, tiah theih a si. Cawdaw khua le Ampung khua ih kah awknak ah ralhrang mi 11 an thi ih hriamtuar an tam. CDF Kanpalet lam ihsin zohman a thi le hriamtuar um loin dung an sip sal. Vakok sakhan ihsin a suakmi ralhrang pawl cu Ampung khua ah bu an khuar ih inn an bauh, inn zuat ṭilva an that ih an ei. Khuasung ih motorcycle khal an urkangsak, tiah theih a si. June thla ni 6 khalah CDF Kanpalet Battalion 7 le Magway ramṭhen Apaw khua ih bukhuartu ralhrang pawl cu an kap aw ih ralhrang lam ihsin mi pathum an thi. Ralhrang pawl in phone le internet an phihsak ruangah pehtlaihnak a har ih thuthang an suah tlai phah thu khal an tarlang a si. Ralhrang in ralthuam ret ding ih sawmnak cu mipi kilhimtu pawl in an cohlan lo thu. Myanmar ram pumpi ah hriamhrei kai ih dothlengnak tuahtu PDF telin pawlkom zaten ralthuam ret ih mipi nuntu khuasaknak ah nunphung keel tein um dingin ralhrang in June thla ni 12 ah an thuthang ihsin sawmnak thu an suah, tiah theih a si. Ralthuam thawn do awknak cun rampi remdaihnak le democracy dinsuahnak a hnaihnok ruangah ralthuam ret ih mipi pawl nunphung ih a kirsal pawl cu lungawi sopar tein an cohlan ding thu khal an casuahmi ah an tarlang. Mipi kilhimtu pawl cun ralhrang ih sawmnak an cohlan thei lo thu an sim. NUG kuttang ih um Dimosu mipi kilhimtu DMO PDF ih theihternak ṭuanvo neitu pakhat cun dothlengnak kum khat luan hnuah ralthuam ret ding timi cu thil cang thei a si lo. Kannih cun ralthuam ret ih pek awk ding ti vek ziangtik hmanah thinlung kan nei dah lo ding. Ralhrang in ziangvek khal sim seh, sui ṭongkam khal ṭong hman seh, kan zum cuang lo ding, tiah a sim. Ralhrang pawl thawn do aw rero, Sagaing ramṭhen Myimu peng ih mipi kilhimtu theihternak ṭuanvo neitu pakhat khal in ralhrang pawl cu an do vivo ding thu a sim. Kan theih dan vek asile an thazaang a mal vivo. Peng sung ih operation an tuahnak ah a thi le hriamtuar an tam ruangah hiti vekin sawmnak an tuah khal a si thei ko. Dothlengnak tuahtu kan ralkap pawl in a thawk ihsin thuneihnak kan duh lo ruangah a hramphong ih a cem tiang dothlengnak tuah dingin kan thinlung kan ṭhen cat zo, tiah a sim. Myanmar ram sungah ralhrang in 2021 February thla ni 1 ihsin thuneihnak an lak hnuah hriamhrei kai in dothlengnak a suak. NUG in ram pumpi ah battalion komkhawm 250 hnak ih tam an din thei. Tualsung hriamhrei kai 400 hnak ih tam thawn pehtlaih awknak ṭha an tuah thei thu NUG kilhimnak wanji U Yi Mon in May thla ni 5 ih PDF kum khat kimnak program ih thusuhnak ah a sim. NUG in PDF an din hlan ihsin Chin ramkulh ah ralhrang pawl cu Lai meithal in an rak do. Chinland Defence Force, CDF, sungtel pakhat cun ralhrang ih sawmnak cu kan cohlang thei lo, tiah a sim thu RFA in a tarlang. Lailang tein ka sim asile an thusuahmi hi kan theihpi lo, thinlung khalah a um lo. Thuneihnak pumbil duhnak hi a hram ihsin phong ih do ding lawng kan thinlung ah a um. Cumi hrangah meithal kan kai ih tutiang kan thleng. An thusuahmi hi ziangtin na hmu ti hman rel ṭul lo tluk a si, tiah a sim. NUG ih kilhimnak wanji zung ih tlaitluan sungṭuan U Naing Thu Aung in ralhrang pawl ih beiseinak cu zum lo dingin ruat ciamco hman a ṭul lo, tiah a sim. Sualmawhnak nei lo mipi cu rapthlak zetin an that, khua an ur. Cuti vek ih an cangvaihnak pawl cu bulpak khal in siseh, pawlkom khal in meithal ret uh, kan lo cohlang sal ding timi cu zum ding zianghman a um lo. Mi hmuahhmuah ih theih thluhmi a si ko, tiin kannih cun kan ruat. Inn an ur ih an siatsuah. Hmunkip ah a phunphun in an cangvaih hnuah atu vekin beisei an nei timi cu lemsiahnak a si, tiah a sim. Ralhrang in PDF pawl ralthuam ret ih pe aw dingin a beisei. Asinain khatlam ah PDF pawl cu ralhrang an si tiin an phuanmi an hnukdawk sal thu a um cuang lo. Ralhrang ih sawmnak cu a hlawhtling lo ding, tiah Myanmar ram hliakhlaitu Doctor Saing Ci Zin Su in a hmuh dan a sim. Lailang tein kan sim asile an tuarnak a nasa tuk zo. Ralhrang thawn pehpar in tontehmi tuarnak nei tam a tam sawn cun meithal ret ding timi cu a har. Khatlam pawl khal thuhla theih lamah an cak tuk ih pehtlaih awknak thazaang a ṭha. Curuangah hlanlai vekin zuknung phuahcop ih thuphan sim cu a menmen in zum ding a um lo, tiah a sim. Ralhrang thuneihnak in an siatsuahmi ruangih dingsuak hriamhrei kai pawl cu lemmi vekin an tuah. Thinlung kau zet ih an sawmmi khal a si lo, tiah a sim bet. NUG in ralhrang kut hnuai ih um ralkap, palik le cozah hnaṭuan pawl CDM tuah dingin a forh vekin vanzam, helicopter, raldonak vanzam thawn mipi lam ih ṭang pawl cu American dollar ting 5 a pek ding thu, raldonak vanzam, helicopter telin ralthuam tum a siatsuah theitu khal American dollar ting 3 an pek ding thu April thla ni 7 ah an tarlang a si. Hliakhlaitu ISP Myanmar in June thla ni 1 ih a tarlang dan vek asile ralhrang in thuneihnak a lak hnu Myanmar ram pumpi ah ralhrang le mipi kilhimtu pawl May thla ni 15 tiangah kah awknak voi 4600 hnak ih tam a um. Himi sungah kah awknak a hrek hrawng cu Karen ramkulh sungah a si ih Sagaing ramṭhen cu a sangtu a si. April thla ni 22 ah SAC ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun hriamhrei kai buai pawl ciamter dingin ramhri miphun hriamhrei kai pawl cu remdaihnak thurel tlang dingin a sawm. Asinain PDF pawl thawn cun remdaihnak thu kan rel khawm lo ding tiah ralhrang pawl in an sim thu RFA in a tarlang a si. A netabik ah raltlan pawl ih nuntu khuasak dan thei khal sehla a tak ram ih thleng dah lo CDM sayama thuhla thuthang cahram thannak kan nei ding. Ruahmaite a tla sep zo. Culai ah Daw Sing Sing cun Burirang sungah tlawngca zirlaibu pawl a ret rero. Atu kan tlan sal asile voi ruk kan tlannak ding a si. Kan tlan ding maw, tlan lo ding kan thei thei hrih lo. Ruahpi a sur tak tuk ih mipi kan talbuai rero, tiah CDM a tuahtu Sawkthuan tlawng sayama Daw Sing Sing in a sim. 2021 February thla ni 1 ih ralhrang in thuneihnak an lak ihsin Mindat khuasung ah zung kai hlah uh tiin department zate kom in poster, signboard le thantar keng in lam an zawh. Miburpi lakah a hmaisa bik ih fimzirnak thantar keng in nikhat hman pel lo ih a fehtu cu sayama Daw Sing Sing a si. Khuate lamah tlawngca zirhtu ka si. Cun rampi hrilawknak lai khalah vote thlaknak kiltu kan si. Vote a dik lo tiin thuneihnak an lak ruangah kan ṭuan bangnak pawl cu zianghman lo ah a cang. Kan umnak lam ih sayama pawl khal an bang zet, tiah a sim. Mindat khuasung ihsin sayama Daw Sing Sing ih hnaṭuannak khua cu motorcycle in nikhat feh a si. Lamzin sia lak ih an feh ruangah a naupaimi khal a siat, tiah theih a si. An thuneihnak hnuai ah hnaṭuan kan paih nawn lo ruangah kan thlen dah lonak hmun ah thleng in ral kan tlan. Harsatnak a tam tuk, umnak, tidai le dailennak tiangin a zatein a har thluh, tiah sayama Daw Sing Sing in a sim. 2021 April thla ni 24 ah Mindat khuasung ah We Support NUG catar thawn lamzawhnak an nei. Ralhrang le palik in mipi an kaih ruangah mipi kilhimtu CDF Mindat an din ih ralhrang thawn kah awknak a suak cih. Kah-awknak ruangah Mindat khuasung ih tualsungmi pawl an him lo. Kiangkap khua pawl cu ral an tlan thok tiah theih a si. Atu khal ralhrang pawl in operation an tuah tum ti kan thei ih tlan kan tum. Operation an tuah lo ahcun deuthlam kan sak ih kan um. Ralhrang in operation an nei ti tu le tu kan thei. Kan tlan khalah hramlak thotho ah kan tlan. Tu hi kan tlan lala asile voi ruk kan tlannak ding a si, tiah Sayamah Daw Sing Sing in a sim. Khuasung ah ralhrang pawl an lut ih ei in, inn zuat ṭilva pawl an that ih an ei. Mino pawl an kai ih an thahmi a tam ruangah khuasungmi pawl hramlak ah beunak hawl in an tlan, tiah theih a si. Kum upa lam cu a hlankhan deuh in an tlan. Ruah a sur ih lamzin a sia ih a nal fawn. Mawṭaw le motorcycle a um lo. Nauhak le kum upa lam khal ke in an feh. Zianghman an keng thei lo. An puantom an la ih an tlan, tiah a sim. Suakthuan tlawng zirtu a si vekin a beunak hmun ih khuasung nauhak pawl ca zirh dingin Mindat Education Board a pehtlaih ih ca a zirh ṭheu. Hitawk khua ah nauhak tampi an um. Fimzirnak hnufual lo dingin a cang thei tawkin ca ka zirh, tiah a sim. Chin ramkulh ah Mindat peng cu caan karlak ih fimzirnak tlawng ong thei lakah tlawng ong hmaisa bik le tlawng ong tam bik an si. Tlawng zaten 168 ah ca an zir rero thei. Tlawngta 8000 hnak ih tam in tlawng an kai. Ralhrang thuneihnak dokalnak ah Mindat peng fimzirnak hnaṭuan mi 1179 in CDM an tuah ih a tam bik khal an si. Raltlan bo ah timi cu ka thei dah ko nain a tak rori in ka thei dah lo. Tu ahcun a ngaingai in ka tong. Raltlan bo ah timi cu a rak har tuk, inn tlun ka cak tuk zo, tiah Sayamah Daw Sing Sing in a sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.